La chèvre d'or noir. La vache de lait cristallisé de sa propre sœur d'herbe, tressée par les parcs d'après la chute de Rome, dont parlait Gervais de Tilbury avant le Christ sarrasin. La femelle du mouflon, qui saute d'un Caucase à l'autre, et d'un Himalaya à l'arête d'un ciel automnal, sans s'arrêter plus qu'à battement de paupières de yak. Ce sont elles, les trois sœurs des parcs, des grâces, des grès et des gorgones, les cousines des orties dansantes aussi peut-être, celles qui aimaient la pluie sur le bush australien et la sécheresse sur l'Amazonie le même jour, contre le sacrifice d'un bouc de plâtre lamé de verre noir, que leurs fidèles enlèvent le jour même, dans le sérail du roi Élan Anguipède de Sibérie orientale, dans son palais de coquilles de moule et d'écailles d'esturgeon, au pied du mont de fer où pousse l'arbre cosmique dans sa mare de lait. Moi-même, j'ai été cette adoration, plus encore des trois sœurs que des danseuses d'herbe, dans l'espoir d'entrevoir le paradis de lait, celui qui ne coule jamais, bien qu'il soit liquide, et dans lequel il est un jeu d'enfant pour les dieux nains des bouleaux des figuiers, et les déesses aux pieds des chasses des caroubiers, de sculpter chaque matin de nouvelles essences inconnues d'arbres aux fruits dispensateurs d'extase. Mais je n'ai vu que les oiseaux qui criaillent au-dessus des décharges de la 10e planète, au bord de ces mers réduites en marécages, du haut de ces falaises où ma fiancée et moi étions exilés depuis notre enfance hors de mémoire, dans le regret de la terre dont nous ne gardions que la senteur des hortensias et des jacinthes, nous qui n'avions d'autres parents que les pierres de taille de Carrare. Triste époque, chante pour nous, divertis-nous de notre tristesse, barde stellaire au corps de jacinthe et d'hortensia, à la triple voix de couleuvre avant de mourir, plus belle que celle du cygne et du loup argenté de Sibérie.